Hayi, imanyophe into enziwa kulaa Kapa. Akharazanga noba kwenziwa imvuma kufa koluka inkwenkwe, kwenziwa imbeleko yomntana. Yonke into edibene nento izawuxhelwa, inkomo, ibhokhwe. Hayi ntanga, kuloo manyophe ithengwa igusha inamatapile angako. Kuyinkomo nayo inamatapile angaka, yibhokhwe inamatapile angaka, iyaxhelwa qha. Akujongwa uba hayi yinkabi lena, uve ke ngoku ezi zalapha zakuleva apha kweli cala lethu. Hayi buya emfondini, uyibonela uba inkunzi le kuthiwa thula. Kusho ezala ngakweli cala, yayibona uba teqi, uke wabaxelwa yinkunzi bangafuna ukujika nalo msebenzi ngoba kaloku sebegacele utywala into abayifunayo. Hayi nantsi hayi, bayayekwa zezalapha zithule zithi cwaka. Ziyitye loo nyama ziyosula le ntloko namafutha wayo. Phofu yinkunzi le umntana enzelwe ngayo, yinkunzi. Inkunzi yebhoka amatapile angaka. Heyi, niyamenza uwabophe kuloo Kapa. Tyhini, uthi zawuze ziphele nje izikoli kulaa Kapa. Amatapile ebhokhwe. Ezinye zithenwa ngobusuku umfondini, uzawuthi igcwele ireke nematapile nto eqhu. Thenwe nje ngobusuku uba hayi, thena wena kusasa iyabe seyinkabi. Tyhini.